Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti i dywallt ysbryd ar yma, i'n erthyn ni daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Newch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 110, ymhlith holl ryfeddodau'r nef hwn yw y mwyaf un, gweld yr anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. 110 yw'n i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau'r mis, sef Chwefror 21. Ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 141, 141. Yes.
Mae'n darlleniad o lyfr yr Actau, penod 24, Actau, penod 24 yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac ar ôl 5 niwrnod y daeth Ananias yr archoffeiriaid I weired a'r heniriaid ac un Tertwlis ar eithiwr yr rhai ymddangosant ger bron yr rhaglaw yn erbyn Paul, ac wedi ei alw ef ger bron Tertwlis a ddechreuodd ei gyhuddo ef gan ddywedyd, gan ein bod ni yn cael tro ti heddwch mawr a bod pethau llwyddiannus i'r genedl hon trwy dy ragwelediad di, yr ydym ni yn gwbl ac ym mhob man yn ei cydnabod o ardderchocaf Felix gyda phob diolch. Eithyr fel na rwystrwyf di ymhellach yr ydwyf yn desif arnat o'th yn awsedd wrando arno am arfer eiriau. O blegyd ni a gawsom y gŵr hwn yn bla ac yn cyfodi terfysg ymysg yr holl Iddewon trwy'r byd ac yn ben ar sect y Nazareniaid. Yr hwn am canodd halogi'r deml, yr hwn hefyd a ddaliasom ni ac y fynasem ei farnu yn ôl ein cyfraith ni. Eithyr Lysias y pencapten a ddaeth a thrwy orthrech mawr a'i dig ef allan yn dwylo ni. Ac archodd i'w gyhyddwyr ddyfod ger dy fron di, gan yr hwn wrth ei holi y gellu dy hun gael gwybodaeth o'r holl bethau am yr rhai yr ydym ni yn achwyn arno, a'r Iddewon ac i syniasant hefyd gan ddywedyd fod y pethau hyn felly. A ffôl atebodd wedi'r rhaglaw amneidio arno I ddywedyd, gan I mi wybod y fod I yn farnwr i'r genedl hon, ers llawer o flynyddoedd, yr ydwyf yn fwy cysurus yn ateb troso fy hun. Canis ti allu wybod nad oes dros 12 diwrnod pan ddeithim I fyny a ddoli yn Jerusalem. Ac ni chawsant fi yn y deml yn ymddadlau â neb, nac yn gwneithio'r terfysg i'r bobl, nac yn y synagogau, nac yn y ddinas. Ac ni allan brofi'r pethau ymaint y nawr yn achwyn arno fwy plegyd. Ond hyn yr ydwyf yn ei gyffesu ti, mae'n ôl y ffordd y maent hwy yn ei galw yn heresi, felly yr wyf fi yn addoli Duw fy nhadau, gan gredu'r holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi. A chenif obaith ar Dduw, yr hon y mae rhai hyn eu hunain yn ei disgwyl, y bydd atgyfodiad y meirw i'r cyfiawnion ac i'r anghyfiawnion. Ac yn hyn yr ydwyf fi fy hun yn ymarfer I gael cydwybod ddi-rwystyr tuag at Dduw a dynion yn wastadol. Ac ar ôl llawer o flynyddoedd, y deithim I wneithio'r elusennau I'm cenedl ac offrymau. A ar hynny rhai o'r Iddewon o Asia, am cawsant I wedi fy nglanhau yn y deml, nid gyda thorf na therfysg, y rhai a ddylasant fod ger dy fron di ac achwyn os oedd ganddyn dim I'm herbyn, neu dyweded y rhai hyn ei hunain os cawsant ddim camwedd ynof tra fi mi yn sefyll o flaen y cyngor. O ddieithyr yr un llef hon a lefais pan oeddwn yn sefyll yn ei plith, am atgyfodiad y meirw yn bernir heddiw gennych. Pan glymu Felix y pethau hyn, fe a'i hoedodd hwynt, gan wybod yn hysbysach y pethau berthynant i'r ffordd honno, ac a ddywedodd, pan dde Lysias y pencapten I weired, mi a gaf wybod eich materion chwi yn gwbl. Ac fe archodd i'r canwriad gadw po, a chael ohono esmwythdra, ac na lesteiriau neb o'r eiddo ef I wasanaethu, nac I ddyfod ato. Ac ar ôl tal moddyddiau y daeth Felix gyda'i wraig Drusilla, yr hon y doedd I ddewis ac yrodd am Paul, ac ei gwrandawodd ef ynghylch y ffydd yng Nghrist. Fel yr oedd fe'n ymresymu am gyfiawnder a dirwest ar farn a fydd, Felix a ddychrynodd ac a atebodd, dos ymaith ar hyn o amser, a phan gaffwy fi amser cyfaddas, mi a alwaf amdanat. A chan obeithio hefyd yr rhoddid arian iddo gan Paul ar ei ollwng ef yn rhydd, oherwydd paham fe a anfonodd amdano yn fanychach ac y chwedleodd ag ef. Ac wedi cyflawni 2 flynedd, y daeth Porcius Festus yn lle Felix, a Felix yn ewyllysio gwneithio'r cymwynas i'r Iddewon, a adawodd Paul yn rhwym. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall I ddod ger dy fron, ac yn diolch i'n bod yn dod at un sydd yn dad arnom, ac i'n bod yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod ata ti fel dy blant, yn diolch am y mabwysiad, yn diolch am maddeuant pechodau, yn diolch am yr efengil sanctaidd. Ac yn gofyn o Dduw bydd yr efengil yn peri
i'n calonau lawenhau, i llamu oddi fewn. Byddwn ni yn canu dy glod a diolch i ti am yr holl fendithion yr wyt ti yn ei bentyrru arno. Nid yn unig iachawdwriaeth a bywyd tragweddol a heddwch a Duw, ond o Dduw yr wyt ti wedi addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd, yr wyt ti wedi addo ein harwain ni trwy'r anialwch yma i ni yn rhodio ynddi, ac yr wyt ti wedi addo ein tywys yn ddiogel ata ti, pan y byddwn nhw'n camu allan o fywyd amser ac yn camu i dragwyddoldeb, i ni yn diolch i ti, byddwn ni yn cael dy weld wyneb yn wyneb rhyw ddydd, ac yn gofyn o Dduw, hyd y diwrnod hwnnw a byddu ti yn ein helpu ni, yn erthu ni, ac yn ei rhwystro ni rhag crwydro i'r chwith ac i'r dde. O Dduw, cadwa ni yn ffyddlon, i'th air di, i'th berson di, i ni'n gofyn mae'r llwybr cil fydd ein llwybr ni. Na fyddwn ni'n cael ein temtio ac ildio i'r temtasiwn ni, i droi i'r chwith nac i'r dde. O Dduw, helpa ni yn hyn o beth, i ni yn cyffesu yn gwendid, yn tuedd cyson, i droi oddi ar y llwybr hon. Ac yn gofyn o Dduw y bydd ein golwg ni yn wastadol wedi ei ddarchafu tuag at y mynyddoedd. Helpa ni i wneud hyn pan y mae'r un drwg yn sibrwd ac yn dod ag amheuon ac ofnau ar ein traws ni. Helpa ni o Dduw i ddarchafu'r llygaid ac i edrych tuag ata ti gan dy fod ti yn dad nefol arno ma, dy fod yn holl alluog, yn holl wybodus, yr wyt ti yn gwybod ac yn gallu gwneud y cyfan. Ac felly o Dduw, yr wyt ti yn gallu ein tywys ni yn ddiogel ata ti dy hun. O Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn am ein hamser yma heddi, a byddu ti yn bresennol yma yn ein plith ni, a byddu di'n agoshau at bob yr un ohonom ni, yn cynhesu'n calonau o Dduw, yn ein harwen ni'n agosach ata ti, lle byddu di yn bopeth i ni. I ni yn gofyn o Dduw am yr rhai sydd wedi troi cefn yn llwyr ar dy bethau di, ac o Dduw yr rhai yn y byd sydd heb ystyried y bethau di erioed. Ac yn gofyn o Dduw i ddysbryd di fod ar waith y prynhawn hwn, yn dwy'n pobl ata ti dy hun, yn dod i gof adnod y maent wedi clywed blynyddoedd yn ôl, yn dod i gof rhyw weddi y clywsont o Dduw, rhyw ddarlleniad, rhyw neges, rhyw bregeth, y byddant yn peri, y bydd hyn yn peri, y byddant yn troi ata ti mewn edifeirwch. O Dduw, tyrd gweithio yn rymus yn ein plith. Bendithio ni nawr diogela'n hamser, diogela'r dydd arbennig yma o Dduw. I ni'n cyflwyno'r holl sabath i ti ac yn gofyn i ti beri y byd air di yn llwyddiannus heddi yn dwy'n ffrwyth, ac y byddu di yn bendithio ac yn diogelu'n hamser yma yn dy di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti nawr i'n harwen ni yn ein haddoliad, i'n erthu ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Emery 644. 644 ho i merhedd na wyr y byd amdano. 644 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o lyfr yr actau, pennod 24 ac adnod 25. Actau 24 ac adnod 25. Ac fel yr oedd e fe yn ymresymu am gyfiawnder a dirwest ar farn a fydd, Felix a ddychrynodd ac atebodd, dos ymaith ar hyn o amser, a phan gaffwy fi amser cyfaddas, mi a alwaf amdanat. Nawr, fe wynebodd Paul sawl ar gyfwng yn ystod ei fywyd. Unwaith eto, ni'n darllen am y gwrthwynebiad yr oedd tuag ato fe. Yr hyn sydd yn arwain at y benod hon yn dangos y gwrthwynebiad, yr Iddewon allan am ei waed. Yn un ohonyn nhw, yr oedden nhw allan am ei waed, yr oedden nhw am ei dywelu fe. Ac yr oedd yr efengil yn gwbl wrthyn iddynt. Yr oedd yr atgasedd, yr oedd yr hyn, yr oedd Paul
yn ei bregethu, yr oedden nhw'n ei gysau a chasineb llwyr ac yn dymuno ei dywelu fe, pa bynnag ffordd y gallent. Ac felly, yr oedd yn elyn mawr iddynt oherwydd yr hyn oedd neges y Testament Newydd, yr Hen Testament a'r ffordd yr oedd yn ei ddehongli fe. Ni'n gweld yn yr adnod gyntaf. Ac ar ôl 5 niwrnod y daeth Ananias yr archoffeiriad i weired a'r henuriaid ac un tertwlus ar eithwr, yr rhai am ddangosant gerbron yr haglaw yn erbyn Paul. Dyna i chi, mae'n reit brawychus yn diwe. Pan i chi meddwl y rhai oedd yn ei wrthwynebu fe, yr oedd yr holl bobl yn ei wrthwynebu fe, yr Iddewon bron iawn, allwch chi ddweud, y cyfan ohonyn nhw, neu'r mwyafrif, bydde fe'n teimlo felly, ond mae yna rhywbeth amdano fe pan mae'r archoffeiriad a'r henuriaid ac areithiwr, cyfreithiwr tertwlus yn dod. Yr arweinwyr y wlad yn dod at ei gilydd ac eisiau dywelu ac yn defnyddio'r cyfreithiwr yma i ddod. Roedden nhw siŵr fod i'n meddwl, pwy all ddod i fyny ar ryw reswm gallwn ni gondemnio Paul? Pwy fydd yn gallu meddwl am reswm allwn ni ladd Paul? Pwy sydd yn mynd i gallu ffeindio rhyw faw neu rhywbeth fydd yn sticio arno fe ac fydd yn peri yn gyfreithlon byddwn ni'n gallu ddedfrydu fe i farwolaeth ac yn tywelu fe unwaith ac am byth. Ac felly maen nhw'n dod ynghyd, allwch chi ddychmygu'r sefyllfa'r archoffeiriad a'r henuriaid yn dod pwy ni'n mynd i gael, beth am Tertullus, mae'n eitha da, a maen nhw'n galw fe at ei gilydd a maen nhw'n dweud wrthyn nhw, dwedodd yr archoffeiriad a'r henuriaid wrth hwn, dyma beth yw'r nod, tawelu y gwalch yma. Mae e'n ddyn drwg, mae e'n ddyn dieflig siwr o fod bydden nhw wedi dweud. I ni eisiau rhoi stop arno fe unwaith ac yn byth. Tedfynu gyda rhywbeth mwyn i dywelu fe. I ddod â dadleuon byddant yn peri iddynt lwyddo. Achos falle yn teimlo wel, ni methu meddwl sut ni'n mynd i lwyddo yn hyn o beth. Pa nad oedd gwir achos, gobeithiant y byddai hyn yn peri i bod nhw'n llwyddiannus. Siwr fod i bod yn crafu pen, meddwl sut allwn ni wneud hyn nawr yn iawn, sut fedrwn ni ddod ar ryw gyhuddiad yn ei erbyn. Ac mi fydde hynny wedi bod yn anodd iawn i Paul siwr o fod, mae e'n berson yn diwe, cig a gwaed fel ni, ac mi fydde fe wedi bod ar y degau siwr o fod yn teimlo hyn, a'r tristwch. Ond mi fydde Paul hefyd wedi cofio'r addewid a gafodd chi jyst mynd nôl un penod, Actau 23 adnod 11, yr ail nos yr arglwydd a safodd gerllaw iddo ac y ddywedodd Paul, cymer gysur, cynnes megis y tystiolaethais amdano fi yn Jerusalem, felly mae'n rhaid i ti tystiolaethu yn Rhufain hefyd. Ac mi fydde hwnna wedi bod yn gysur iddo fe, wrth wynebu y fath atgasedd tuag ato. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych, dyna chi'r cefndir ar yr amgylchiadau anodd oedd yn wynebu Paul, ac yna'r neges digyfaddawd yma oedd ganddo, ac yn olaf yr esgus cyfarwydd a glywodd e. Wel, yn gyntaf, yr amgylchiadau anodd. Does dim nag os wedi newid dros y cynrifoedd, os fysyn ni yn darllen y llyfrau hanes ac yn edrych ar natur dyn ac yn darllen beth chi'n edrych ar eich hanes eich teulu eich hun, byddech chi'n dod i'r un casgliadau. Dros y canrifoedd y mae calon dyn yn bechadurus ac mae calon dyn ar y cyfan dal i weithio yn yr union yr un ffordd. I ni'n gweld gelynion yr efengil dal i weithio yn yr union yr un ffordd. Mae yna falle chydig bach o newidiadau allanol i'r amgylchiadau, ond yr un yw'r bwrdwn. I ni'n gweld wrth i Tertullus, yr cyfreithiwr yma, reithiwr yma, yn dechrau ei gyhuddiadau. Beth i chi'n meddwl yw'r ffordd orau i ddod â cyhuddiad ger bron rhywun? Os ych chi eisiau cwyno am rhywun, ac ych chi'n mynd lan at rhywun arbennig i gwyno amdanyn nhw, beth fydde'r ffordd gorau i wneud? Wel, dilynwch beth mae Tertullus yn wneud. Mae e'n sebonu Felix. Dyna beth mae'n wneud. O, i ti'n neis, Felix. O, i ti'n dda. Dyna fel arfer. Mi fydde pobl yn dod lan. O, diolch yn fawr i chi am hyn. I chi'n meddwl y byd i mi. I chi'n ardderchog. I chi'n hyfryd. Allech chi ddychmygu fe. Mewn capeli a pregethwyr. A rhywun yn mynd lan at y pregethwr ac yn dweud, o, ti yw'r pregethwr gorau yn y byd i gyd ac ni'n cael gymaint o fendith a gyda llaw. Chi'n gwybod rhywbeth am hwn? Ar ôl y seboni. Dyna'r math o sefyllfa sydd fan hyn. Y seboni yma.
A mae Tertullus yn sebonu Felix o bawb. Mae Felix yr oedd yn raglaw creulon ac wedi peri i lawer ddioddef o'i ddwylo fe ei hunan. Yr oedd gwaed llawer ar ei ddwylo fe. Yr oedd yn ddyn erchyll, yn ddyn creulon. Ac wedi bod yn greulon i'r Iddewon. Ac eto mae Tertullus, un ohonyn nhw, mae'n rhaid bod yn ddigon hapus gyda'r math yna arweiniad. Ac mae e'n mynd lan at hwn, ac wrth gwrs mae e'n gweithio ar ei ran, achos mae e'n gwybod, mae eisiau rhywbeth mas o'r peth. So beth am i ni glodfori Felix? Ac mae e'n mynd at Felix. A grandewch, mae'r seboni yn droiadwy, ond diwe. Mae e'n troi ar eich stumog chi, glywed y fath beth, i ddyn mor erchyll. Grandewch adnod 3. Gan ein bod ni yn cael trwy o ti heddwch mawr. Doedd dim byd o'r fath. Ond mae'n dweud, gan ein bod ni yn cael trwy o ti heddwch mawr a bod pethau llwyddiannus i'r genedl hon trwy dy ragwelediad di, yr ydym ni yn gwbl ac ym mhob man yn ei cydnabod o ardderchoca Felix gyda phob diolch. Dyna i chi ddechrau. Nawr i ni wedi ennill. Siwr o fod, mae'n meddwl. Nawr fydd Felix yn condemnio Paul. Dwi wedi glodfori fe i'r cymylau. Nawr, falle bod Tertullus wedi dechrau cael yr argraff wrth iddo fe seboni, falle bod Felix yn edrych arno fe'n hirt ac yn dweud, ti'n seboni fan hyn. Falle mae dyna beth sydd wedi digwydd, achos mae adnod 4 yn dilyn. Ac efallai bod Felix wedi meddwl, falle bod Tertullus wedi meddwl bod wedi mynd dros ben llestri, dydyn ni ddim yn gwybod, ond edrychwch ar adnod 4. Eithir fel na rwystrwf di ymhellach. Dwi ddim eisiau dy ddal di dim mwy. Felly fi ddod i stop nawr. Yr ydw i fy'n deisif arnat oth hynawsedd wrando arnom ar fereiriau. Dwi ddim yn mynd i fod lot hyrach, achos falle bod Felix wedi dechrau blino a dechrau bod yn anglysurus yn teimlo granda i ti'n seboni fe ddim beth i eisiau. Ac falle bod Tertullus wedi sylweddoli, falle dwi ddim yn mynd i lwyddo ar y pwynt yma, ac mae nawr eisiau dod ar feirniadaeth. Falle bod yr Iddewon, siwr o fod, ddim yn sylweddoli bod Felix yn eitha cyfarwydd ar ffydd Iddewig, y traddodiadau, i'r tadau. Ond mae Tertullus dal yn dod ar cyhyddiadau sydd yn erbyn Paul. Adnod 5 a 6 o blegyd ni a gawsom y gŵr hwn yn bla. O, dychmygwch, siarad am yr apostol Paul. Pobl crefyddol y wlad yn dweud, o blegyd, ni a gawsom y gŵr hwn yn bla, ac yn codi terfys gymysg yr holl Iddewon trwy'r byd, ac yn ben ar sect y Nazareniaid, yr hwn am canodd halogi'r deml, yr hwn hefyd a ddaliasom ni, ac a fynasem i farnu yn ôl ein cyfraith ni. Wel, dyna chi ddisgrifiad. O ddyn da, gostyngedig, llawn gras, dyn diwiol, a dyn a ddymina gyhoeddi yr efengil, y neges gorau sydd, y newyddion da o lawenydd mawr. Dyma i chi beth oedd Paul. Yr oedd Paul wedi alw gan Dduw, ac yr oedd yn llawn cariad a llawn trigaredd. A neges o obeth am fywyd trygwyddol oedd gan hwn, yr oedd eisiau pregethu'r efengil. Dyna beth oedd eisiau wneud. Doedd ddim eisiau wneud niwed i neb. Doedd ddim eisiau achosi terfys a chynwrf. Yr oedd eisiau cael gweld y neidiau'n dod o dywyllwch i oleini. A dyma oedd ei ddymuniad Ac eto, roedd ei hatgasedd cymaint iddynt ei ddisgrifio fel pla ar y wlad. Ac fel un oedd yn achosi cynnwrf. Mae'n anghywir yn diwedd. Ac yna ni'n gweld adnodau 10 ymlaen, edrychwch ar ymateb Paul. A Paul atebodd wedi i'r rhaglaw am neidio arno i ddywedyd. Gan i mi wybod dy fod ti yn farnwr. Sylwch, dyw Paul ddim yn seboni Felix. Mae'n barchus, ond dyw e ddim yn seboni. A dyw e ddim yn dweud celwydd chwaith. Gan i mi wybod dy fod ti yn farnwr i'r genedl hon ers y llawer o flynyddoedd, yr ydw fy'n fwy cysurus yn ateb troso fy hun. Canis ti a allu wybod nad oes dros 12 diwrnod pan ddeithim i fyny i ddoli yn Jerusalem, ac ni chawsant fi yn y deml yn ymddadlau a neb, nac yn gwneithio'r terfys gy'r bobl, nac yn y synagogau, nac yn y ddinas, ac ni allan brofi'r pethau y maent y nawr yn achwyn arnaf o'i plegyd. Does dim sail i'w cyhyddiadau nhw. Celwydd yw'r cyfan. Ac eto,
y mae Paul am egluro beth sydd wrth wraidd y cyddiadau. Mae Paul yn deall, mae'n gwybod, mae'n ddyn ysbrydol, a mae'n deall beth sydd wrth wraidd y broblem, ond mae am i Felix ac eraill i glywed beth yw'r broblem. Mae Paul yn deall mae ysbrydol yw'r cyfan. Mae'n gwybod mae'r efengyl sydd wrth wraidd hyn oll. A fydde rhaid iddyn nhw ffeindio rhyw reswm i'w dawelu fe, ac felly dod â rhyw gyhuddiad ffals o flaen y rhaglaw yma. Ac felly mae Paul yn gwybod, nid dyna yw'r mater pwysig fan hyn. Maen nhw wedi gwneud hwnna i fyny. Ti wedi gweld dros ydy hunan. Dwi ddim wedi achosi cynnwr. Dydw i ddim wedi gwneud y pethau mae'r rhain yn cyhuddo fi ohono fe. Ond dyma'r broblem, yr efengyl. Dyma'r broblem. Adnod 14. Ond hyn yr ydw i fyny gyffesu ti. Dyma'r broblem mae'n dweud. Mae yn ôl y ffordd y mae'n twy yn ei galw yn heresi, felly rwy fi yn addoli Duw fy nhadau, gan gredu'r holl bethau sydd ysgrifenedig yn y ddeddf a'r proffwydi. Esbonio ei fod yn addoli y Duw, maen nhw'n honni ei gredu. Ac mae'n dweud, dwi'n credu yn yr un Duw, maen nhw'n honni bod nhw'n credu yn fe. A mae Felix yn gwybod nad oedd Paul yn eog o'r cyhuddiadau. Fe ddylse Felix oedd wedi rhyddhau Paul. Ond fe oedodd, mae'n dweud bod yn aros i Lysias gyrraedd, ac fe gadwodd Paul yn y ddalfa. Iddo ganiatáu i gyfeillion Paul alw i'w weld i ddod â phethau amrywiol iddo fe. Ac yna ni'n darllen y daeth Felix a'i wraig, Drusilla, i wrando ar yr hyn oedd ganddo i'w ddweud. Dyna i chi sefyllfa anhygol. Bydde hyn wedi gallu bod yn anodd iawn i Paul. Yn brofiad, yn gyfle gwych. Roedd Paul yn gwybod sut rai oedd Felix a Drusilla. Roedd yn gwybod sut rai oedden nhw. Roedd yn gwybod pa mor greulon roedd Felix. Yn ei ymdriniaeth ar ei ddewon. Roedd yn gwybod byddai fywyd mewn perygl, petai yn dweud unrhyw beth allan o'i le. Gallai ar amrantiad fod wedi cael ei ddienyddio siwr o fod ac mewn cryn perygl. Ond hefyd, nid oedd un o'r ddau yn foesol chwaith. Ac felly gwybu Paul un gair allan o'i le, byddai wedi gwynebu digofaint yr rhaglaw. A mae'n ddigon hawdd i ni ddweud yr hyn dylse Paul ei wneud. Mae'n ddigon hawdd i ni fan hyn. Ac eto dyn oedd Paul yn wynebu ofnau a threialon fel ni. Ac hefyd yn ychwanegol at hynny, yr oedd y nawr yn frwydr ysbrydol. Ac mi fyddai Satan wedi dod ac wedi llenwi meddwl Paul a phob math o ofnau. Wyt ti'n gwybod fe all hwn dy ddienyddio di nawr? Os wneud i upsetio i'w wraig, os wneud i wylltio fe, os wneud i dod ag unrhyw beth o'i blaen nhw, i ti mewn trwbl, Paul. Bydd ofalus. Ac falle bydde Paul wedi dechrau ofni. Wrth gwrs gallai fe fod wedi ofni. Ac eto i ni'n darllen bod Paul wedi ymateb yn ysbrydol ac yn ddoeth. Wel, so byddwn ni mlaen yr ail bwynt y neges di gyfaddawd. Grandewch, wrth ystyried hyn i gyd, wrth ystyried y cefndir, a'r hyn yr oedd yr gwrthwynebiad wedi bod, felly oedd gan fe wrthwynebiad yr Iddewon, yr archoffeiriad, yr heniriaid, a'r tertwlus, a'r gynulleid dorf, oedd o gwmpas y lle bynnag oedden nhw. Reina gyd allan am ei waed. Nawr mae wedi ffeindio hunan o flaen Felix, a nawr ei wraig hefyd. A mae nhw hefyd yn mynd i wrthwynebu'r efengyl. Ac nawr mae wedi cael cyfle i siarad â nhw, ac mi fyddai galon bach efallai wedi gallu curo ychydig. Fysa ni'n tybio. Ond wrth feddwl am hynny, gwrandewch sut mae yn ymateb. Adnod 24. Ac ar ôl talm o ddyddiau a daeth Felix gyda'i wraig Drusilla, yr hon y doedd i ddewis, ac a yrodd am Paul ac a'i gwrandawodd fe ynghylch y ffydd yng Nghrist. Ac fel yr oedd fe yn ymresymu am gyfiawnder a dirwest ar farn a fydd, Felix a ddychrynodd ac a atebodd dos ymaith ar hyn o amser, a phan gaffwy fi amser cyfaddas, mi a alwaf amdanat. Wel, byddech chi'n tybio dweud, a oedd Paul yn gwybod bod rhain yn anfoesol? Doedd mae'n glyfar iawn fan hyn, nag yw. Dwi destun ddim y gorau byddech chi'n mentro dweud. Beth yn y byd wyt ti'n neud, Paul?
Wyt ti'n sylweddoli beth ti'n neud? Ti'n siarad gyda doi fan hyn sydd yn enwog am fod yn nid yn unig yn greulon, ond yn gwbl anfoesol yn odyn ebys. Roedd y ddau wedi bod yn euog o godineb ac a thor priodas, a fan hyn fe groesawodd Paul y cyfle i roi reswm am y gobaith oedd yn ei galon. Mae'r ddau ohonyn nhw, Felix a Drusilla, yn gyfarwydd ar traddodiadau Iddewig. Roedd Drusilla ei hun yn Iddewis. Roedd y ddau yn amlwg yn chwilfrydig. Falle roedd y cyfle i Felix ddysgu mwy gan un o arweinwyr y ffydd ac efallai bydd hwnna'n helpu fe yn ei statws a'i safle fe. Ac roedd chwilfrydedd yng nghalon Drusilla, yr hyn oedd gan Paul i'w ddweud gan ei bod hi wedi magu fel Iddewis. Ac felly mae Paul yn cymryd y cyfle gyda'i ddwy law. Ac yn y llanol mae'n ymddangos yn amhosibl yn diwe, nad oedd rhain yn ymddangos eu bod nhw'n gwir yn ceisio. Ond hyd yn oed fod yn y llanol yn edrych yn anhebygol, mae e dal yn cymryd ar bob cyfle ac yn gobeithio. Mae'n dweud, wel, gall Duw weithio ni cylonau nhw, felly mae'n cymryd i gyfle ac beth mae'n neud, mae'n cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth i'r ddau yma. Fe all Paul fod wedi dewis cyflwyno agweddau eraill o'r Efengyl. Elfennau o'r Efengyl byddai wedi bod yn haws clywed. Rhyw destun fydde pobl wedi mwynhau, efallai. Rhywbeth bydde wedi plesio clistiau Felix. Falle elfen o'r Efengyl. Falle byddwn ni wedi dewis rhyw destun bach eitha neis, a rhyw stori bach neis, a falle dod o fe mewn, a dod ar neges o'r Efengyl, a'r gobaith o'r Efengyl i fewn, ac efallai byddwch chi wedi dweud, dyna'r dull gorau fan hyn, Paul, yw dod ar Efengyl mewn yn ofalus iawn. Gallech chi ddadle, bydde Paul, byddwch chi wedi dweud, wel, bydde hwnna wedi gwneud synwyr. Ond na, fe ddysgodd e hwy, yr hyn yr oedd yr arglwydd wedi arwen iddo ei ddysgu nhw, yr hyn oedd ei hangen arnynt. Rhaid oedd iddynt weld ei pechod. O'r oedd rhaid. Felix, mae angen i ti weld y bechod. Mi rwy ti'n bechadur. Drusilla, mi rwy ti'n bechadur. Mae angen i ti weld dy bechod. Doedd e ddim am ei twyllo nhw. Doedd e ddim am ei gwaed nhw ar ei ddwylo fe. Ac felly fe gyflwyno'r Efengyl iddynt mewn modd a oedd yn berthnasol iddynt hwy. Oedd rhain wedi byw bywydau croes i air Duw, yn byw bywydau anfoesol. Ac i ni'n gweld ar adnod 25 ac yr oedd e fe yn ymresymu am gyfiawnder a dirwest a'r farn a fydd. Fe ddangosodd e iddyn nhw pa mor fyr oedden nhw o fod yn blant i Dduw. Fe ddysgodd e nhw am gyfiawnder. Wel, os ych chi'n mynd i ddysgu unrhyw un rhywbeth, rwy'n fel Felix, chi'n mynd i ddewis cyfiawnder, y person anghyfiawn? Doedd e ddim yn gyfiawn o gwbl. Doedd e ddim deall cyfiawnder. Doedd e ddim yn gwybod beth oedd yn deg. Roedd e wedi trin yr Iddewon yn anheg, yn anghyfiawn. Roedd y ffaith fod Paul dal yn y ddalfa yn anghyfiawn. Ac felly mae Paul yn dweud wrthyn nhw, i fod yn un sydd yn mynd i'r nefoedd, mae rhaid i chi fod yn bobl cyfiawn. Mae rhaid i chi fod yn bobl teg o leia, caredig. Ar lefel yna i hyd yn oed allech chi ddadle. A bydde hyn wedi arwain, ond ni bydde, achos ni wedi gweld ar y dechrau bod wedi sôn am yr Efengyl yng Nghrist, mi fydde hyn wrth ddangos iddo fe yr rheidrwydd i fod yn gyfiawn ac yn lan ac yn gywir yn yr holl bethau yma, ni ymdriniaeth a phobl a chenedl gyfan. Bydde hyn wedi dangos iddo cymaint ei angen am yr un a oedd yn gwbl gyfiawn. Mi fydde Paul wedi cyfeirio at Grist. Wyt ti'n gwybod, dyma sut un wyt ti, ond dyma sut mae Crist. Mae Crist yn gwbl gyfiawn. Mae e'n berffaith. Dwi ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Mae popeth yma Iesu Grist wedi gwneud yn gyfiawn. Fe gadwodd e'r gyfraith. Fe ddysgodd e hwy am yr un a ddaeth i ddelio a'n anghyfiawnder ni. Mi fydde Paul wedi manteisio ar y cyfle i ddweud wrth Felix. Fe ddaeth Iesu Grist i ddelio gyda pobl anghyfiawn. Yr un cyfiawn wedi dod i ddelio gyda'n anghyfiawnder ni. Yr un yma Crist a gyflawnodd y gyfraith yn ein lle ni. Yr un sydd yn rhoi ei gyfiawnder ef i ni.
Dyna beth mae Paul wedi fe fanteisiodd ar y cyfle, beth wedi esbonio fe y gorau posib. Gallech chi ddychmygu petai unrhyw un sydd angen esbonio cyfiawnder, anghyfiawnder dyn, cyfiawnder Crist, yr angen am cyfiawnder i fynd i'r nefoedd, mi fydde Paul, bydde'r un byddech chi'n dewis. A dyma fe fanteisiodd ar y cyfle, a fyddech chi'n meddwl, sa'n credu bod e'n mynd i fynd yn bell iawn yn y bregeth yma, achos fe fydd Felix wedi hen wylltio, fe fydd e wedi ffyrnigio, yn dweud, ti'n galw fi'n anghyfiawn, ti'n sôn am un fwy cyfiawn na fi, a falle bydde hwnna wedi ffyrnigo fe. O na, mae Paul yn dweud wrtho fe, un cyfiawn sydd, a Crist Iesu hwnnw. Bydde hwnna'n ddigon, byddech chi'n meddwl. Chi'n meddwl beth mae'n mynd mlaen i ddweud? Ac fel yr oedd fe'n ymrysymu am gyfiawnder ac yna am ddirwest. O, diolch, chi'n dweud, Paul, beth ti'n neud? Fe ddysgodd hwy am byrdeb ac am hunan reolaeth. Eto, rhywbeth na ddangosodd y ddau yma, y gynulleidfa oedd o'i flaen, y ddau yma yn euog o beidio fod ag hunan reolaeth. Os oedden nhw eisiau rhywbeth, fe gafon nhw fe. Os oedden nhw'n dymuno anfoesoldeb, fe gafon nhw fe. Doedden nhw ddim yn ffyddlon, doedden nhw ddim yn bir, roedden nhw'n amhir yn eu bywydau nhw. Ac mae yna o'i blaenau nhw yn siarad am gyfiawnder ac am ddirwest. Y ddau yma yn bobl godi nebus. O bydde'r rhai heddi falle'n gweidi allan, paid Paul, paid dilyn y llwybr yna. Ond na, fe ddangosodd iddynt ei pechod. Fe ddangosodd iddynt pa mor amhir oeddynt. A'r angen i fod yn bir i fynd i'r nefoedd. Yr ddau mae wedi gofyn am wrandawiad, am esboniad o'r hyn yr oedd yn sefyll. A felly fe ddwedodd wrthyn nhw. I fynd i'r nefoedd, rhaid i chi fod yn gyfiawn, rhaid i chi fod yn bir. A dydych chi'ch dau ddim yn gyfiawn nac yn bir. Chi'n golledig, chi'n euog, fel pob un ohono ni. Dyna be fydde wedi dweud, yr un fyddai bregeth, unrhyw un fyddai'r gynulleidfa, achos mae'n wir am bob un ohono ni. Dydyn ni ddim yn lan, dydyn ni ddim yn gyfiawn, ni'n anghyfiawn ac yn amhir. Ond sylwch fan hyn yn y gynulleidfa yma, yn barod bydde'r ddau wedi dechrau teimlo'n anghyffyrddus, yn ymwybodol o'r bywydau yr oeddent wedi byw, ac yn dal eisiau byw, ac yn nawr yn clywed y fath gondemniad, ond yn ben ar y cyfan, y trydydd pennawd, y farn sy'n dod. Paul, mae'n mynd i fod ar ben arno ti nawr. Paid a sôn am y farn. Ond be mae Paul yn neud? Mae'n sôn am y farn sydd i ddod. Am ddydd y farn. Mae Paul yn dweud wrthyn nhw, fe fydd atebolrwydd am ei ffyrdd pechadurus trachwantus. Ac i Paul orfod sefyll o'i blaen nhw, a bod Felix yn farnwr ar Paul, y bydd Felix rhyw ddydd yn sefyll o flaen ei greawdwr yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi bresenoldeb Duw bydde wedi bod yno. Yr apostol Paul yn pregethu yn nerth yr ysbryd glân. Mae'n cyhoeddi'r efengil yng Nghrist Iesu, fydde wedi pregethu am yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddwedodd am ei berffeithrwydd, bydde wedi dweud am ei farwolaeth ar y groes. Mi fydde wedi dweud am y gwaed a lifodd ar y groes. A'r modd y cael eich golchi'n lan o'ch amhirdeb chi. A bod cyfiawnder Crist yn eich gorchuddio chi, a'r angen i ddod at y groes, i dderbyn y maddeuant a'r golchiad yn y gwaed. Dyna be fydde wedi dweud, ac yna mae'n dweud fe fydd na atebolrwydd. Sylwch beth oedd ymateb Felix. Felix a ddychrynnodd, roedd e wedi dychryn. Mi fydde presenoldeb Duw wedi bod yno i raddau bydde. Nid mewn achubiaeth tro yma, ond falle mewn barn. Fe gafodd Paul yn nerth i fod yn ffyddlon. Fe bregethodd efengil. Fe ddwedodd hyn oedd eu problem nhw a'r hyn oedd yr ateb. Mae Iesu Grist oedd yr ateb. Fe ddwedodd eich problem chi yw anghyfiawnder. Mae garnoch chi ar arglwydd Iesu Grist sydd wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi.
Fe ddwedodd am ei amhurdeb nhw, mae Iesu Grist wedi eich puro chi trwy ei waed. Mae ei berffeithrwydd, mae ei waed ar y groes, mae wedi cymryd y gosb yn eich lle chi, ac os dowch chi at Grist fe fydd yn eich puro chi'n llwyr. Ac fe ddwedodd mwyn sefyll yn ei ddyfarn, mae rhaid i chi cael Iesu Grist fel gwaredwr. Ac beth sydd wedi digwydd? Mae Felix wedi dychryn, ac roedd ganddo achos i ddychryn. Doedd Felix ddim wedi edifarhau am ei bechod, a'r hyn sydd yn drist yw hyn, sylwch hwn, doedd Drusilla, does dim sôn bod hi wedi dychryn. Nag yw hwnna'n frawychus. Doedd hi ddim wedi dychryn yn ôl hwn. Dydyn ni ddim yn gallu gweld yn ôl Gaerdyw. Roedd sôn am Felix wedi dychryn, ond does dim sôn fan hyn bod hi wedi dychryn. Yn debygol iawn ei hymateb hi oedd un o wylltineb ac yn grac. Falle bydde hi wedi meddwl yn ei chalon, paid di a dweud wrtha i sut dylswn i fyw. Paid di mentro beirniadu fi, ti'n gwybod pwy dwi? Os dwi eisiau byw fel hyn, fe fyddai'n byw fel hyn. Does neb yn mynd i ddweud wrtha i. Ond roedd Felix wedi dychryn. Gai ofyn beth amdano chi heddi? O leia, gallwn ni ddweud yr ydych chi yma, o leia, mae hwnna'n rhywbeth ond diwe. Neu falle rhai yn gwrando ar y we, ac efallai hyd yn oed wedi dychryn ychydig. Efallai, chi wedi clywed yn bobl sydd wedi dychryn mewn oedfa. Nhw wedi gwrando ar y bregeth ac wedi dychryn. Sut ydych chi'n ymateb i air Duw i'r Efengyl? Dyna'r cwestiwn. Dyna'r peth sy'n bwysig. Gallech chi fod wedi'ch dychryn, gallech chi fod wedi'ch gwylltio. Dyna'r ymatebion arferol. Mae pobl yn gwylltio, neu dyw pobl ddim yn gwrando gair ta beth. Neu maen nhw fan hyn, maen nhw'n meddwl, wel, dwi ddim yn gyffyrddus gyda gwrando ar y pethau. Mae yna bob math o ymatebion i air Duw. Ond sut i chi yn ymateb i neges fel hon? Wel, gadewch chi orffen yn drydydd. Yr esgus cyfarwydd. Adnod 25. Fel yr oedd y fe'n ymresymu am gyfiawnder a dirwes ar farn a fydd Felix a ddychrynodd. A dyma ymateb Felix, ac a atebodd, dos ymaith ar hyn o amser, a phan gaffwy fi amser cyfaddas, mi a alwaf amdanad. Fe ymatebodd Felix yn y ffordd y mae llawer heddi wedi ymateb. Chwiliodd am esgus i ddod ar sgwrs i ben. Chi gallu gweld bod wedi dychryn, achos petai ddim wedi dychryn, siŵr o fod bydde wedi gosbydd yn syth. Ond ystyriaeth o'r farn a fydd o'i flaen a meddwl, a oes na farn, a oes na golledigedd, a oes na effer, a fydde hwn wedi ddychryn, ac felly dwi ddim yn gwybod beth i wneud, dwi ddim eisiau gwrando ar mwy, mae'n teimlo'n angysurus, mae'n gweld bod ei wraig wedi gwylltio neu'n angysurus, mae wedi siarad am bethau am ein pechodau ni, mae wedi siarad am un sydd yn gwbl berffaith, ac felly mae'n meddwl, dwi ddim eisiau clywed mwy o hwn, a mae'n dod fyny gydag esgus. Dywedodd, dyw e ddim yn gyfleus parhau ar sgwrs nawr, fe gewn ni barhau rhywbryd to, a pan fydd amser cyfleus, fe ddown ni nôl, a fe gewn ni siarad eto. Mae bron iawn fel dweud, pa i ti yng ngalw i fe alwa i ti pan fyddai'n barod? Fe ffonia i ti, fel roedd o esgus efallai, dwi ddim eisiau cario ymlaen dy hwn. Ond i ni yn darllen, fe ddath yn ôl sawl gwaith i weld Paul, yn anhebygol iddo drafod materion yr enaid. Neu o leia doedd e ddim wedi dangos ffrwyth edifeirwch. Yr oedd dal yn gobeithio am ryw elw ariannol i ni'n darllen ar ddiwedd y benod. Gobeithio y byddai dilynwyr a chyfeillion Paul os yn lawer yn gallu prynu talu am ei ryddhau. Dyna chi druenus. Fe gafodd e glywed yr Efengyl. Wedi clywed, nid yn unig wedi clywed yr Efengyl. Ond fe glywodd yr Efengyl gan yr apostol Paul ei hun. Ac heb fanteisio. Mae'n anhygol yn diwedd. Ni nath e fanteisio. Fe ddangosant nad oedd Duw ar waith yn ei calonau nhw. I ni'n gweld hynny, yr oeddent yn galed tuag at yr Efengyl. Sawl un sydd wedi bod yma gyda ni, neu yn meddwl fel hyn nawr sydd gyda ni, yn yr adeilad yma nawr, neu sydd wedi bod yn y blynyddoedd a fi.
yn dweud yn dawel bach, efallai bod nhw'n dweud hyn. Mae rhai yn gwrthod gwrando'n llwyr. Dwi ddim yn gwrando. Dwi'n gwrthod gwrando. Ond falle eraill, feddylia I am hyn rhywbryd eto. Does dim amser nawr. Mae gen I gynlluniau. Dwi ddim yn barod am newid mor anferthol. Falle bod nhw'n gwybod pan daw yr enaid o dywyllwch I oleuni, bod trawsnewidiad fawr, enfawr, yn digwydd. Bydde Felix a Drusilla yn gwybod bydden nhw wedi clywed digon os oes gwir cadwedigaeth. Fe fydd e difeirwch, fe fydd yna droi o bechod ac o'r byd. Ac doedden nhw ddim yn barod I gadael I pechod. Doedden nhw ddim eisiau gadael y byd. Ac felly, efallai da Felix yn dweud nawr ni sgwrs to, falle bod yn meddwl, falle maes o law, falle mhen amser, fe gewn ni, ond dwi ddim eisiau fe nawr, paid I cyffwrdd fy mechod I. Yn ymderau'r galon, bydd yr holl gogwydd bywyd yn gorfod gwyro nawr at sancteiddrwydd, a dwi ddim eisiau yna. Ac felly mae'n meddwl, falle gwell oedi ychydig. Falle bod rhai yn meddwl nad oes angen rhithro mewn I ddim byd. Yn enwedig rhywbeth fel hyn. Beth am ei adael am ychydig? Mae amser I feddwl. Ac eto, sawl un sydd wedi siarad fel hyn, sydd wedi meddwl ymhellach. Sawl un sydd wedi bod mewn oedfa, yr efengil yn cael ei ffregethu, a'r farn sydd yn mynd I ddod, a cyfiawnder, a dirwes, a'r angen am droiad Grist, a sawl un sydd wedi cael ei dychryn hyd yn oed. Ac maen nhw wedi meddwl, wel, na I ddim neidio mewn, na I ddim neud rhyw benderfyniad cloi. Na I feddwl am hwn to rhywbryd. Fel y dameg yr heiwr, yr un drwg yn dod ac yn cipio'r hedyn oddi ar y tir sych. Mae'n frawychus ond yw I feddwl fod Felix wedi ei ddychryn. Dwi wedi clywed rhai yn dweud ar ôl oedfa, yn cydnabod, ges I fy nychryn heno, rhai sydd ddim yn gadwedig. Dwi wedi clywed hwnna. Dwi wedi clywed rhai yn dweud, fe nes I ddychryn trwydda I gyd yr oeddwn i'n crynu. Maen nhw dal yn eu pechod. Mae'n anhygol. Fel Felix, bod pobl wedi dweud ac dal I ddweud, felly nhw ddod i'r oedfa ac yn teimlo'n anghysurus, ac yn teimlo'n frawychus, ac yn teimlo'n ofnus, ac yn meddwl, beth os na ddiw, beth os na dragwyddoldeb, beth os na ddydd y farn I ddod, beth os na uffern a tragwyddoldeb yn golledigaeth, ac yn cael barn Duw wedi dywallt arna I am holl amser a tragwyddoldeb. Beth os yw hynny'n wir, a dwi'n byw yn fy mhechod I, ac maen nhw wedi cael ei dychryn. A beth sy'n digwydd? Maen nhw'n codi ar eu traed, ac ar ôl y weddi olaf maen nhw'n mynd mas a maen nhw'n cario ymlaen yn ei bywydau pechadurus ac mae 10 mlynedd yn mynd heibio. Sawl un sydd yn dod ag esgusodion pitw fel Felix. Efallai fod fel Drusilla yn dal dig efallai gan y pregethwr wedi taro'r nerf, wedi taro rhywbeth sy'n brifo. Dyna sut bydd y Drusilla wedi teimlo siwr o fod. Dim yn grac da Paul. Pam nes di siarad am hwnna a wedi brifo I theimladau hi. Ac efallai teimlo fod y pregethwr yn cyfeirio yn union gyrchol ati hi ac wedi gwylltio sawl un sydd wedi bod fel yna. Ni wedi clywed yn dod dros hanes yr eglwys pan mae'r efengil yn cael ei ffregethu. Pobl sy'n codi fyny ac yn cerdded mas yn flin achos fod y pregethwr wedi pregethu rhywbeth sydd wedi taro'r man sydd yn fwyaf poenus iddyn nhw. Ac maen nhw'n meddwl, pa hawl sydd ati I pregethu am fy mhechod I fel hyn. Ac maen nhw'n gwylltio, ond dydyn nhw ddim yn ymateb yn edifeiriol tuag at Grist. Dydyn nhw ddim yn gweld eu pechod ac maen nhw'n caru pechod ac maen nhw'n glynu wrth eu pechod. Dyna chi drienus oedd cyflwr Felix a Drusilla, sydd nawr yn rhagwyddoldeb. Ond dyna beth sydd yn reality. Nawr, fe ddigwyddodd hyn 2000 flynyddoedd yn ôl. Maen nhw wedi bod yn rhagwyddoldeb ers amser hir. Ac mae'n rhy hwyr iddyn nhw ail ystyried nawr. O, na fyddech wedi ystyried a thrafod ymhellach. O, Felix.
Dos ymaith ar hyn o amser, a phan gaffwy fi amser cyfaddas. Dweud oedd Paul, beth am ni stopio'r sgwrs nawr? Fe gewn ni chat to am faterion fy enaid. Fe gewn ni fe mewn mis neu ddau, blwyddyn fach, ar ôl coleg, ar ôl fi setl lawr, ar ôl i plant o fi lan. O na fydde Felix wedi ystyried yn y fan ar lle. Dyna chi dristwch. O na fyddech chi wedi geisio a galw arno tra roedd e'n agos. Be mae Isaiah'n dweud ar Isaiah? Dyma'r un o'r adnodau fwy anhygol yn yr holl Beibl. Isaiah 55 adnod 6. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef. Gelwch arno tra fydd o'n agos. Dyna fe bydde Paul di teimlo. O, Felix, Drusilla, ceisiwch ceisiwch yr arglwydd, galwch arno pam, mae e'n agos, mae e yma, mae bresenoldeb yma. Ti wedi dychryn, Felix, ydy ti wedi gweld rhywfaint o dy bechod, o, paid am mynd nôl i'r byd, o na fydde di'n cofleidio Crist, mae e wedi cadw'r gyfraith yn dyledu, mae wedi gweidi ar y groes yn dyledu, mae wedi cymryd y gosb yn dyledu, ac mae'n cynnig iachawdwriaeth i ti pwysa ar Grist. Galwa arno tra i fod yn agos, tra gellir ei gael ef. Ceisia fe. Be nath e? Doi nôl tor y bryd. Peryglus yw oedi y materion yr enaid. Nid oes amser mwy addas na'r presennol. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Sawl un sydd wedi bod gyda ni, degau cannoedd siwr o fod, dros y blynyddoedd, o'r ifanc, y canol oed a'r hen, sydd wedi bod ac efallai rhywbeth wedi digwydd sydd wedi peri bod nhw ddim eisiau ystyried y materion yma. Fe na i feddwl amdano fe mhen chydig, ac maen nhw'n mynd i ffwrdd. A mae'r blynyddoedd yn mynd, ond mae'r blynyddoedd yn mynd i chi meddwl ar y dechrau pan ych chi'n gweld rhai yn mynd, a chi'n gweld mae mis yn amser hir. 4 sil di mynd heibio ydyn nhw'n mynd i clywed ar y fengil, ac yna mae mis rywsut yn troi yn flwyddyn, ac mae blwyddyn rywsut yn troi yn 2, ac mae'n troi yn 5, ac cyn i ni droi rôl fi'n 20 mlynedd di mynd heibio, ac fydden nhw di ymdrybeiddi yn y byd a'i bechod, ac fydden nhw di dweud, fe na i ystyried y pethau yma nes ymlaen pan fyddai'n hynach, ond dwi ddim yn dod. Wrth gwrs, ni'n credu fe all yr arglwydd weithio. 20 mlynedd, 30 lawr y lôn. Ni'n gwybod bod hwnna'n bosib, ond ni hefyd yn gwybod fod yna miliynau yn rhagwyddoldeb, bod wedi dweud fel Felix, fe na i ystyried y pethau maes o law. Ond ddath y dydd byth. Dath y ddim. A dyna gan amla sydd yn digwydd. Mae pobl yn troi cefn, maen nhw'n blasu ar y byd, a maen nhw'n mwynhau'r byd a'r rhyddid. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n cael eu rhyddid, maen nhw'n gaethweisio yn eu bechod, ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n rhydd, a maen nhw'n rhydd yn eu pechod, ac mae'r blynyddoedd yn mynd heibio. O, Felix, paid a gadael. Ond be nath e fe adawodd? Dyna i chi gyfle. Wel, beth i chi mynd i wneud? Chi sydd yma, chi sydd falle'n gwrando. O, na fyddwch chi'n ymateb tra i fod yn agos. Ac yn pwyso ar Grist tra bod cyfle. Dyna i chi gyfle gafodd rhain. Ac fel yr oedd fe yn ymresymu am gyfiawnder a dirwest ar farn a fydd Felix a ddychrynodd. Ac atebodd dos ymaith ar hyn o amser. A phan gaffwy fi amser cyfaddas, mi a alwaf amdanat. Gadewch ni weddio na fydd neb yn dweud y geiriau yna. Ond y bydd na rhai yn ceisio yr arglwydd tra gellir ei gael ef. Ac y bydd na rai yn galw arno tra ei fod yn agos. Gadewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei gyfiawnder, am ei byrdeb, am ei fywyd, am ei farwolaeth, ac am ei atgyfodiad. Ac i ni yn diolch o Dduw ein bod yn gallu gwynebu dydd y farn, gan fod yr arglwydd Iesu yn waredwr i ni. O Dduw, gweithio ymhlith rhai yma, rhai sy'n gwrando efallai rhai sydd wedi hen droi cefn. Gweithio ar eu celonnau, i ni'n gofyn hyn oll felly nawr, trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni orffen i'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 525 wrth flaen o ddiw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd i'r ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.